Evet, Bekir bira, hoş geldin. Sağ ol, teşekkür ederim hocam. Gene bu akşam yeni bir hikaye ile millete, aynen, böyle güzel dakikalar geçirirsin. Çok güzel olur. İnşallah dedelerimiz, nenelerimiz, ecdadımızı birbirine eskide sobaların önünde birbirine anlattığı hikayelerdir anlatıyorum. İnşallah güzel geçecek. Bu 82. videomdur. Yani ayrı ayrı videolardır. Hikayeler ayrı ayrı. Asla benzerleri yok. Evet, peki. Ben aşağı iniyorum, takip ediyorum. Siz başlıyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun yeni aldığın telefonda. İnşallah bundan sonra daha güzel olur. Evet hocam. İyi akşamlar diliyorum. Zaza TV'ye çalışan tüm elemanları, orada hizmet veren tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Ez ewta Zazakî yew estanik vana. Estanik topraxê Zazayan, cawk Zazayî bî, ez ay memleketî ra vana. Mersela ja zî vanî yew gerekê durust bî. Wexto kê durust nêbî, peynîya kê pîs a. Vanî zemanê verî de di hebî embazî benî, yew zaf durust o, yew zî durust nîyo. A yew raşt o, kura gurê mêrdimî bihermî, însanan rê şono yardim keno, yardimîya jîn keno. Ay bînê zî çi guro pîstira bêro keno. Ey şo zeman bi zeman rocê yew ser varan nêvareno, xelê jîn, hebûbatê jîn nînî, vanî ma xwu rê şêrî bixeftî, çî berî pey gedanê xwu qayîte kî. Ey verê mesela eka şêrî yew ca de bixeftî, ma vacî ereban wenîşenî, timofîlan wenîşenî, trênan rê şonî, verê ay wa nêbi, rayîr de şînî. Ma vacî se bişinî Îstanbul, Adana, yew memleketo cer bi, heftan rê, aşman rê di rayîr şînî. Enî wirî embazî vanî kî ma siba nimacî ma şonî. Ey verê gênî, her kes verê yew bişinê cay ra, boxçê xwu girotê, girotê, non dekerdê ma, ay boxçê xwu ro bestênê, vatê ma şonî. Ey wirdî pîya boxçê xwu gênî, nonê xwu dekenî, ma vacî ma yew aşm rayîr şonî, ma en gerek yew aşm enî nonî rayîr ra borî. Nonê xwu dekenî boxçê xwu û rayîr konî. Verê cenî zî mesela wexto ke zewceynê, qutî çinê bî, erebê çinê bî, boxçê jîn bîn. Yew cenî bişinê yew ca, boxçê xwu girotê hazir kerdê, vistê manê xwu şînê. Ey enî rayîr konî hawta hawira epey ca şonî, rayîr ra veyşan benî, ay embazo raşt vano. Vano, embazên bê ma non borî, ma veyşan bî. Eno vano kî, vano, wila vano, boxçê mi, ay çewt vano, boxçê mi girîya kor paya. Vano, ma ê to borî, eke ê to qede ma ku gilana ê mi zî borî. Ey vano, tamam, çînî beno. Ey mêrdimo raşt nonê xwu ronano û în wirdî pîya no wenî, gilana rayîr konî, rayîr şonî, yew roj rayîr şonî, enî vanî ma gilana veyşan bî. Gilana ay raşt boxçê xwu ano akeno, ay bînê vano ê mi girîya kor paya. Vano wa ê to qedîya, ma ku ê mi zî borî. 10 rojî ay wa rayîr şonî bi nonê mêrdimê raştî rê îdare kenî. Ey nonê mêrdimê raştî qedîya, sira yena ay çewtî. Vanî ma veyşan bî, bê ma non borî. Ay çewt vano, vano heyra ez non nêdana to. Eno nonê min o. Vano ez nonê xwu nêdana to. Yaw raşt vano, vano to mi reyde non werd. Vano qey ti nêdanî mi? Vano wa tika nêdî mi. Vano tika nêdî mi. Çarneno nêçarneno non nêdano bide. Yew durax şonî, hîrê duraxî şonî, çar duraxî şonî, ay çewt no roşeno weno, non nêdano ay raştî. Ay raştî dî sist beno, la vano qay Allah ez î nişna rayîr şêra, vano wextê mi nêmend, vano ez mirena, vano tay no bime bora. Eno çewt vano bonî mi ra bonî, vano ez non nêdana to. Vano yew şart rê ez dana to. Vano eger ti vacî se ez çimê to yew veca, eno dana to. Eger ti nêvanî, ez nêdana. Eno vano heyra ti çimê mi vecî, vano beno, vano semedê nonî. Ey vano, wullah vano, neke ez no nêdana to. Çarneno nêçarneno no nêdano, vano epey şono veyşan bê, eno vano heyre vano, wullah ez zaf veyşan bîya. Vano ez ê nişna şêra rayir şêra. De vano bê yew çimê mi veci. Vano no bi mi, vano pîzê mi zaf veyşan bîyo. Ey enî epey rayir şonî, ha ewta ha wira rayir şonî, no weno, gilana wextê nonî yeno. Eno no wazeno, vano wellahî ez no nêdana to, ez yew şart rê dana to, vano çimê to bînî zî veca, vano no dana to. Heyra vano to yew çimê mi veto, vano ez perîşan a, vano to ay bînî vecî, vano ez ewta kor bena, vano ez nişna şêra cêra. Vano willa wazena ti verdanî, ez veca no dana to. Eger ti nêverdanî, vano ez no nêdana to. Ey epey ca şonî, ha ewta ha wêra, ha ewta ha wêra şonî. Ey eno hewnîno ki wellahî îdare nêkeno. Inî taqet tede nêmano. Ey vano heyra vano çimê mi veci, yalaniz vano destê mi tewş, vano mi ber ke, vano mi teslîmê gedanê mi. Vano tamam. Ey tira çimê kardî tira kewn, çimê jî yo bînê zî veceno û eno kor beno. Ay embazo raşt kor beno, ay embazo çewt zî ê wêra ca verdano ray maneno şono. Eno vano heyran, vano mi ca mever, vano to no zî nêda mi û vano to ca verde ez şona. Vano e, vano mi rî çi lazim o? Mêrdimo çewt rayirî ser nano şono, ay ray, ay mêrdimo raşt zî wêra vindeno, veyn dano, veyn dano, veyn dano, çewek çin o. Ey serê koyan û dişmîş beno, vano inî şewa, vano veng birya, vano mi ewta cinawirî, vergî, çaqilî, heşî estî. Vano wellahî ko bêrî mi borî. Ez zaten kor a, çî nêvênena. Ey dişmîş beno, ez an destê xo çarneno, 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 hewnîno ki yew dar a, dar a nika wêra. Ma vanî dar a berîl. Şono dar ser, vano ez xo rê emşo ewta vindana, wa vergî mi newrî, cinawirî. Ez ki nimaj bi hela vêne se kena. Ey şono dar ser, dar destê xo çarneno, şono dar ser, ey payîz bi zî, eger berî zî pa estî, tay perîyan zî destê xo çarneno, tira gêno weno. O vindeno, dî ki şew bî, bî ortê şew, dî ki ana yew veng hame, yew pêşn hame, vengê niga hame, eger çer hebî cinî hamey binê dar. Ey verêna wexto ki cinî tena manî yewnan reyde qalî kenî, sirrê xo yewnana vanî. Ê eno wêra newtano vengê xo bik dar ser. Dî ki cina yew va kî, va gelê embazan, va eger va bo eno ewta enî ci eno ko esto, va eno ko va vaşê jê heway darû yo, îlac o. Va yew mêrdimo kor zî bigî çimanê xo saw, va çimê jê weş benî. Ey dî ki cina bînê va lele, va ena zî qala ti vanî. Va dew esta dewa Kotan, va eno cêra ya. Va ena dew bawkal, bawkalê jîne naşt awka jîn çin a, bê awk perîşan î. Va ser bê dewa jîna yew tulp esto, a tulpî ser o yew kerra esta û a binê a kerra de awk esta. Eger aya awk vecî esto ya, hewt hebî ayrê ver di gêrenî. Va dî ki cina bînê va, va lele, va ena qala zî şima vanî. Va welatê dewa Omînî, va qiralê jê, va kor bîyo, va awka sîyay çimanê jê de hameya. Va eger bizanbo esto ya, va yew mêşna qerra sîyay va bigî sera birno, gûnê ja va çimanê xo saw, va weş beno. Va dî kî mêşnayê çeherna va, va lele ena qala şima vanî. Va ay qiral esto ya, va pey banê jê de, va yew erdê jê wirdêk est, va manê aya erdê va xezîna tede ya, va eger veşo esto, va heta emrê qiralî esto, va besê jê. Ey veng şono enî, veng şe enî, ey beno destê nimajî, cinî ray manenî şonî. Cinî ray manenî şonî, eno hewnêno dîka henî veynda, kutikî laway, yanî veng hînî yeno zano serê sibayî. Eno yeno war, yeno war, manê wêra di gêreno, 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 tay vaş veyneno destê xo rê çîneno. Ey mêrdimo kor o, destê xo rê çarneno veyneno. Gêno ay vaşî çimê xo saweno, tikî di ray saweno, ra hîrîna saweno, hezo gozlîganê kêpankî çimê jê ana abenî. Vano ya Rebî çok şükür, vano çimê mi abî ya. Vano ya Rebî çok şükür, vano ez to rê se bika, vano tayê, vano çimê mi abî. Çimê jê abenî û dîrekmen vera xwu dano dewa Qotika. Ha ewta, ha wêra, ha ewta persin şo dew kama, şono ke ew dewa zaf xişna, eger awka dew çina, şono manê dew. Muxtarê şima kura o, ez ewk vajî veyndan wan bêro. Vano ez ewta yew çî şima ra vana, înşallah şima goş mi nanî. Vanê xeyr o, vanî bo ewta di dewa şima di awk çina, enî vanî willa awk çina. Ey vano awk çina, vano şima senî wa îdare kenî? Vanî willa ma xwu rê bîran keninî, ma terhan keninî, ma golan kenî, awk wexto ke varan vara de bi wêra, ma wêra de awk wenî. Ey vano bo goş minî ay tulp esto serê dewa şima ra e. Vano bo yo kerra xiş ser ya. Vano binê a kerra di awk şona, vano pirodê a kerra bişkinê, fînê, vano aya awk vejo, pey hewt hebî daîre gêrê. Enî vanî la vanî ecdad, ecdadê ma ewta bû. Yewî çîyê ana nêva, tu yabancî rêwî, tu vêrên, tu çi zanî? La vano ez şima rê yew gure vana, vano wexto ke nêvecîya, vano bigî serê mi derak. Ey enî dişmîş benî, la eno mêrdim qey ana vano. O gênî, gênî niha kenî. Gênî şonî wêra di kenenî, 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 sivî nan, qeresan, difekan, guyan her fînenî, ha, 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 kerra fînenî. Kerra senîk fînenî ewnî, maşallah, eger yew awka berraq, awka pank, awka temîz, ma vanî bilîr aw. Eger vecîyay, ey vecîyay, veynda dew danî, her kes vazdeno, ay ki şono niqra xwu gêno, ay ki teştê xwu gêno, ay ki sitlê xwu gêno, her kes aw dekeno, vazdeno, ey aw nêqedêna, aw erkeya, yo bîyawa roy. Ê enî vanî, vanî, ey ra vanî, ma andiko an serî ewta ma ancenî, ma zorê ancenî, vano to eno guro baş ma rê ke, vano vaje, vano ti çi wazenî, ma binêne hewla to ra vecî. Eno vano heyra, vano ey mi qay Allahî ya, vano ez kena. Vano ez çêk şima ra nêwazena. Vano ti çêk ma ra nêwazenî e. Vano yalaniz, vano şima yew mêşna sîyay, qera sîyay şima bidî mi bê nîşan, vano ez gêna. Vano şima sera abirnê, wa mêşna gîne şima rê bû. Vano yew şûşa gûne ja şima bidî mi, mi rê bes o. La vano wazena wa 10 heb mêşnê bî. Her kes şono yew mêşnan, vano ney ney, yew tuk tena mi rê lazim a. Gênî a mêşna sera birnenî, yew şûşa gûnî danî bide û vera xwu dano dewa welatê omînî hetê qiralî. Ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yeno perseno, vano qiral kura wo? Vanê qiral anî kêjê filan ca. Qiralê şima kor o? Vanê kor o. Allah Allah. Şono, şono perseno saray jê kure, eyro mesela ma vajî qiralê ma zî saray virazenî. Saray kure, şono saray ver, enî şono zere zeftî verdî, zeftî vanî ma to nêverdanî ti şîrî. Qey şima nêverdanî ma şîrî? Ya vano çi gurê to qit saray de esto, qiral ti esto, feqîrî behîrî. Vano ez şona çimê jê weş kena, ez îlac dana piro weş kena. Lehe vano heyra, vano qiral şîyo doktora, şîyo hekîban, şîyo qoca qarîyan, şîyo sêrbazan, şîyo şêxan het gêra nişna çimê jê weş. Ti çimê jê weş kenî. Yaw eno vano ez zî şêra, dek ê mi zî weş nêbo, ey mi zî weş nêbo. Vanê nêverdano şêrê der, veng şono qiralî. Qiral vano xeyr o, vano hal hewal, vano mêrdim ame û vano ez nayê to weş kena. Çimanê to. La vano veradê wa bêro, wa o zî bêro. Yeno selamu aleykum, aleykum selam, vano kamî tu kure, yenî vano wela ez filan ca ra ez anî ke yena. Ey vano ti çi wazenî? Vano ez çimê to darû kena wa pey çimê to weş bo. Ti çimê mi weş kenî? E, ya vano ez and gêraya hakîma het, doktoran het, alîma het, ez gêraya yewî nişna çimê mi weş ko. Ti çimê mi weş kenî? Eka vano qiralê mi, eke mi zî weş nêke, ez zî ko şêra zaf zaf ti ko serê mi dara kî. Nê nê vano serê to dara nêkena. Ey vano bê bavê mi. Eno gêno ray, gêno bismîlah vano, gêno ay gûnya mêşna qer, gêno çimê jê saweno, rayna zî bide saweno, rayna zî bide saweno, çimê jê abenî. Çimê jê abenî, xeber dekuna şaristanî, vanî qiral kor bi, vano çimê jê abî. Çimê jê abî, şaristan roşan keno, her kes dano sazî ro, dano dawil o, qral emir keno, vano wa dawilcî bigêrî, wa vacî kî çimê qralî weş bi, yew hefte qral niha niqra er keno, wa her kes non boro, goşt boro, zîyafet. Ey dew bi dew, şaristan şaristan, suk, soqaqan, kuçan de gêrenî danî dawil û vanî veng ame şima. Bandê mevacê veng namew ma, emrê qralî yo. Heta yew hefte zîyafet esto, wa her kes bêro xwu rê non boro. Ey hefte qral heywanan sera birneno, niqra er keno û veyn dano, her kes yeno non weno, yew hefte qedêno, yew hefte qedêno, qral vano bavên, vano vaj to hewlak mi rî kerda, tu kesî mi rî nêkerda. Vaj vano ti çi wazenî? Eno vano, vano çîyêk nêwazeno. Vano ez qay Allah rî mi çimê to weş kerdî. Ey vano çimê mi to weş kerdî. Ey verêna vanî, vanî cini qalan tirawena rasta vana. Şona melekan goşdarena, şona nêza çi tewsena, qalan tirawena, yena vana tay qalê jîn vecênî. Vano ez qralêm, vano madem kî ti vanî, vano ez xwu rê yabancî ya, rêwî ya vêrena, vano ne dewa min a, ne kê min û çêkê min çin o. Eger ti danî mi se, eno erdê to ewte de esto ya, eno erdê to. Vano enê erdê xwu bi mi. Erdê xwu bida to, vano dana, vano la henî to çimê mi weş kerd, yo erd nêdana to. Vano bo eno erdê to yo ke ewta ti danî mi, çi zî tede vecîyo ti qarmîş nêbenî. Vano tamam, vano çi tede vecîyo, vano ez qarmîş nêbena. Erdî dano bide, eno keneno, eno keneno, keneno, altunî vecîyay, niqrê altuna zata hema rî herray. Veceno û qralî vano bo mi ra bo, vano altunî vecîyay manê erdê to. Lele vano altunî çimê mi ra ewlêr nî vano. Vano baba mi wa to rî bi, ti xwu rê se kenî bik. Eno altuna veceno qarşû qrala, qarşû qral yew ra saray virazeno. Yew ra saray zaf weş virazeno. Saray virazeno, wêra zewcêno, manê saray do ma van eyro balqon banî ser o vindete û hewnîno eke yew mêrdim destê xwu akerd û pars keno. Pars keno hame, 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 o zî hame da berê jêro. Da berê jêro, eno ber akeno ki loy loy. Ay embazê jê yo ki çewt bi, pêrey şî enî bixeftî, ay çimê jê vet û ay. Ay zî êsasneno, o zî êsasneno. Ay embazo çewt vano, vano embazê mi, vano to se kerd, ti feqîr bî, vano mi çimê to vetî, vano çimê to weş bî, vano ena qesir, eno pere, eno mal, eno milk to kure ra? Ey mêrdimo raşt, raşt qalî keno. Eno vano heyra, vano to wexto çimê mi veti, vano ez xwu rê a şew yabana menda, vano mi veynda, ez va ha ho, ha ho, vano çewek çinê bi. Vano ez ewnîya bî şew, vano wêra yew mi destê xwu çarna, vano yew dar wêra bî, ez şîya dar ser, vano berrî pa bî, payîz bi. Vano mi tay berrî werdî, o vano ez a şew a dar ser o menda, vano mi va ez wardi vinda, yan cinawirî, yan heşî yew çî yeno mi weno. Vano ez şew wêra bîya, vano mi dî şew bi, vano yew veng vecîya, vano ez ewnîya qalî kenî qalê cinanî. Vano çer hebî cinî hamey binê a dar. Vano cina yewnana va kî heyra va ewta, va ewta niha wo. Va ewta de eger însan bizanbû se, enî cayan vaşê enî cayan esto ya darî yo. Yew merdimo kor zî bigî çimanê xwu saw, çimê cî weş benî. Vano a cina bînê zî va kî, lele va, ena zî qala ti vanî. Va qey, va dewa Qotikan esta, va eno çandik û çand serrî awka jîn çin a, va yew ser bê dew ra, va yew tepe esto, ma wêra yew kerra esta, va binê kerra de va aw şona, va aya aw eger vecî, va besê hewt hebî dayran a. Hewt hebî ayran a. Va bînê zî va lele, va eke ena qala şima vanî, va xeyr o, va dewa welatê Ominî, va qiralê jê, va awka sîyay çimanê jî de hame kor bû. Va ge ay bizanbû se, va gûnya mêşna sîyay desa û va weş beno. Va a cina bînî zî va lele, va ena qala şima vanî. Va pey qiralî dewa, pey kê qiralî yo erdê jê est. Va wêra pirê altûnî. Xazînê tede. Va yew biza mana defek bido erdo va pêro vecênî. O va ez vindeta în bî nimaci, va în şî, va ez yewaş ameya war. Va ez ameya war, va mi destê xwu tada, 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 va mi vaş tay çîna, va mi di ra hîre dest çimê xwu sawit, va çimê mi weş bî. Va mi vera xwu da wela dewa Qotikan, va ez persaya ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, va ez şiya dew. Va mi veynda muxtarê jîn dî. Va mi va heyra bo awka şima çin a, bo in tepe esto ser bê banê şima ra. Dewa şima ra. Va a kerra bişkinê, fînê, va yo awk vecêna, va besê hewt hebî ayra. Va heyra va în hamey xeftey va awka xwu vet. Va mi ra va kî, vaj heyra ti çi ma ra wazenî, ma binêna ewle to niştî vindî. Va mi va ez çekî nêwazena. Va mi va ek şima danî mi yew mêşna bidê mi, sera birnê, wa a goştê jê gilan şima rê bû, yew şûşa gûne ja zî gêna. Va în şî çand hey mêşnê erdî, va ayo mêşna tena sera birnay, o va mi girot gûne ja girot, va mi vera xwu da dewa qiralî, dewa Omînî. Va ez hameya kê qiralî kura ez persaya, va şiya berê qiralî ver, va endîşê re der, va zeftîyanê jî nêverda. Va omay ke veng şi qiralî, qiralî va xeyr o, va eno yew mêrdim ame û vano ki ez çimayê to weş kena. Va ma ez vanê heyra, van qiral şiyo, doxtor şiyo, hakimî şiyo, alîman şiyo, hemîna gêrawo. Nişna weş ku, tu weş kenî. Ey qiral von vera dê wa o zî bêro. Ey o zî şono, o zî şono. Vano ti senî wa weş kenî? Vano ez enî nihay tena dana, ena gunî ez dana to, di ray bigî çimanê xwu saw, weş beno. Weş beno e. Ey gêno, bismîlah vano, ray çimê jê saweno, di ray saweno, hîrna va mi de sawit, va çimê jê abî. Va çimê jê abî, va mi ra va kî vaj veyna, va ti çi wazenî? Va mi va heyra ez to ra çekî nêwazin. Ez rêwî ya vêrena, ez yabancî ya, çew nêsa, xerîb a. Eger ti danî mi eno erdo berê to verd esto ya, ay erdî bime ez xwu rê tede yew ban viraza. Va mi ra va şo erdî viraz, çi zî tede veco ê to yo. Va şiya mi kend va altûnî tede vece, va mi ez zewce, va mi ena qesr viraşt, û va wila eno yo. Va eno yo, va ya. Va a dara ti şî ser, va aya dar hema wêra da. Eno van dar wêra da. Mêrdimo raşt o, raşt qalî keno. Ay mêrdimo çewt hemen rayirî ser nano, vera xwu dano, ay melmeketo ke ê caw ke çimê jê vetî. A dar derî tarîf kerda, vano ey şêr emşo. A dar ser o vinda, vano miheqeq cinî yenî bin. Wexto ke cinan derdê xwu yewnanî va, ko veng bêro mi, ez zî ko şêra veca zengîn. Rayirî ser nano ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, şono. Şono, şono, hek dar anîka wêra. O zî şono dar ser vindeno û vengê xwu nêkeno xwu. Vano înşallah vano ko cinî bêrî. Epey zeman şî, dîk şew bî, cinî şewan şonî binê daran vindenî, cawo ke mesela dûrax û rêbel û çî û anawa esto, cinî şonî wêra. Eno şono vindeno dîk çer hebî cinî hamey ronîştî wêra, yewnan de qalî ke. Ayo vana, vana le le, vana ez şima rê yew qal vaca, vano vace. Vana filan dew de nêza se bi. Wexto ke senî ana vano, ay cino bînê vano vindir. Vano mevac. Qey ez nêvaca? La vano ma a ray ame ewta de qalî ke, ma çi va ay gurê ma ra pey piro vetî. Vano miheqeq ewta de yew ma goştareno. Ma goştareno ma se kî, vano ma hela bigêrî. Ma en can bigêrî, ma qey yew nêvênenî. Enî ana gêrenî, wêra gêrenî, wêra gêrenî, hewlîn loy loy ser bêjîna ke yew mêrdim anî ku dar ser o. Bêwarliya eno nîno war, enî şon cor de gurm fînenî war, ê parçe parçe kenî. Parçê jê û xişk goştî wirdî, goştê jê wirdî lêk ê kişenî. Ey gelê biranê ma, bo mêrdim gerek raşt bo. Bo mêrdimo raşt çimê jê veciyay nêza se bi, se bi gilan Allay da bide. Mêrdimo çewt bo çand çewtî ke ana berd, ana berd, ana be, ana be, bo peyna jê se bî. Semedê ay way ma zî raşt bî. Ma birayê xwu di raşt bî, ma gedanê xwu di raşt bî, ma cîranê xwu di raşt bî. Ma dewa xwu di raşt bî, ma ziwanê xwu di raşt bî, ma kulturê xwu di raşt bî, ma irf û edetê xwu di raşt bî, ma helqê xwu di raşt bî. Wexto ki helqê xwu çewt bî esto ya, heyata ki efo nêbenî. Semedê ay way ma însanê xwu de durust bî, ma baş bî, ma xeyrê yewna biwazî. Ma helqê xwu ra zî hes bikî. Ma yewnana hes bikî. Wexto ke ma yewnana hes nêkî, ma yewnan de xayîn bî, ma ziwanê xwu de xayîn bî, ma helqê xwu de xayîn bî, ma herra xwu de xayîn bî, ma yewnan de xayîn bî, ma koyê xwu de, royê xwu de ma xayîn bî, ma muwefeq nêbenî. Ma zî yewnanî wayîrê bikî. Ewta de estanika mi zî qedêna. Ez xatir şima ra wazena. Eno ez vana xatir bê şima, weş bê, manê weşêd bê. Gelê Zazaya yewnanî wayîr bikê, irf û edetê xwu rî, ziwanê xwu rî, gelenegê xwu rî, gîdenegê xwu rî, helqê xwu de xayîn mewê. Hadê şewa şima weş bo, manê weşêd bê. Oxir bo. Hadi sağ ol hocam. Zaza halkına ve dünya halklarına rehber olmaya devam ediyor. Siz saygıdeğer dinleyiciler, yanlış duymadınız. Asırlardır karanlıklarda olan Zaza halkını aydınlığa kavuşturan bir kitap. Birçok dilde herkesin anlayabileceği bir şekilde yazılmış Zaza halkının en mükemmel tarihi. Ey Zazalar! Tarihinize, hafızanıza ve benliğinize sahip çıkın.